Assalamu alaikum, gurufór báiyain. Báiyain, ziyán ekkán de asé hotá ebbe no hoitó mone accíl. Toó bola zuri hoó forer. Onorá kessú fúniyaré sinta báfa goríba bíliyaré acá gorómor. Yián tin só hát dinor age yá añárar brother Mister Abu Majid sábe hoódde, hóde Ruáingar bútore lidar nái, Ruáingar bútore hóde murubbi nái. Ze tará tin sair zon asé yá, hítara baade ICJ mazé zai zoiya nái, honó mikká Ruáingalla buli matoiya nái. Tará manúiccíne zodi golot hoilé dehái diba, gom hoóde híyanor mazé taráre hóde gom hoibá. Koumor sapotar faile de asé tará aró mumikká zai fare fán. Kiyólla tará baade hóde ar manúic nái. Tohón tolla buli taráre onorá ethéng nogoijjó. Héen hoói ekkán killú lamaiyé añárar brother Mister Abu Majid sábe yá. Toi guruf ibát ibár mazé asé yó dehá zar. Tóile mor báiyain, hotá cúndor hotá, gom hotá. Ehón aijja ekkán killú lamailó de híyanor mazé hoódde, militariye zendilla ARSAr uore elzam diyére ARSAre théli der, ARSAre dhabai dito sar, ARSAr uore elzam diyére. Héndilla de asé Ruáingar murubbi ziín asé, lidar ziín asé, Ruáingar murubbi ókkol. Hóde hítara yó ARSAr uore elzam diyé ARSAre dhufai dito saádde. Bazi ókkol nuáz forat hóde dua goró, hóde ebbe nizam mari sai tágo. Héen hoói aijja killú ekkán fúnilam añár báiye. Tóile aññí ekkán báfidde, e manúiccúa ibá, aññí age ibáre boóut ethék thék goittám, añár uggúa boro bái hísabe, añár tinara uggúa dhoóñr elómdar hísabe. Toóu boóut kessú hotábattá hoitám. Cíya baade yó aññí manúiccúare izzot gorí, main gorí, muhábbot gorí, dili muhábbot gorí, kiyólla añárar koume 95%, 90% Barmis fori nozane, Barmisore nobuzé. Hé hísabe Barmisor kessú hóbora hóborire translation gorí de, yáre koumore buzái dite nizor koumor zubanor mazé, híyanor mazé aññí ibáre bicí main gorí, izzot gorí. Lekin manúiccúa honó fool ói no zagói. Zibá añárar Mister Brother Abu Majid sáb asé, ibá honó aijjó fool ói no zagói, demak thík asé fán lager. Lekin ibá hotábattá hoóde hín, ehón ziyán killú fúnilam, agor killú bekkóda, só hát dinor. Yar killú bekkóda fúnilam aijja háillara. Aijjar noóile háillar óibo, noóile aijjar óibo. Ki hoódde? Hoódde militariye, Min Aung Hlainge ARSAr uore tulí diyére, se bañci zaito sar, ARSAre dhabai dito sar, kosúri ARSAr uore diyére. Hoódde Ruáingar murubbi ókkole yó hoódde ARSAr uore dito sar dhaliyaré. ARSAre dhabai dito sar, bazi ókkol hoódde fañs ottó nuáz forat hoódde dua goró, hoódde be nizam mari sai tágo. Héen hoói killú kalam aiyé. Te aññí hé silsilar mazé ziyán ekkán hotá hoitó saidde uá. Ó brother Mister Abu Majid sáb, zibá Bangladecor mazé tará tin sair motto miting goríyaré, añára Netherlands zargói híyan hoiyé, thanki loiyaré, dase kena hoó, seleng loiyaré, zibá Nobi Hasan guruf adde Israeli mahatore maijje goi, Mog bagini zaiyóre maraiyé, tará zai maijje goi. Hé ham ki insani óiye, nahi gair insani óiye, Abu Majid sáb? Kiyólla, itará uggúa dhiyar mazé, Bormar hékule uggúa dhiyar mazé táikke goi de manúic. Hon tará? Nobi Sinna dhai adde, Israila dhai, Bormar hékule uggúa dhiyar mazé zai táikke de manúic. Hítarare RSO hoóde hítara, e thanki adde neseleng tará, Sarir motto gorí miting goríyaré, sair fua miting goríyaré, tará program banai, ARSOre di feçai, Mog bagire di feçai, manúic inore hótom goijjé. Toi yián ki insánor ham óiye, ar naki gair insáni óiye? Yián ki duniyair mazé insáf naki nainsaf? Aññí loi tuñí loi honó baza nái. Tuáñttú Mog bagir bol asé biliyaré, tuñí Mog bagi loiyaré, dase ki nam hoó, uggúa biliyaré, tuñí kafer aniyaré, Mog bagi aniyaré, tuñí só zaiyaré, añáre mariyaré hótom gorí faribá né? Híba goijjé de híba honnúa? ARSOr ehón lidar honnúa? Thanki, thanki. Salengga thanki. Salengga thanki. Salengga thanki, Cumongga, Battainicca, Kukulingga, Kukulinggar bái Bóñca uggúa nái. Almaniya ta na hoçé táke de, Bóñca Ibrahima Bóñca, Ibrahima Bóñca, Nurusalima katel, Battainicca katel, Kukulingga katel, Aippa katel, mane Cumongga katel, Thanki katel, Salengga katel noni. Ehón tará enti manúic inore fana goríyaré, fana gorí felaibólla program banai. Mog bagi ar ARSOre diyaré hótom goríyaré. Tará yá ki hoór? Hoóde añára Netherlands zargói. Netherlands toré dhahaiyé dé né ukil ókkole? Ruáingar ukil ókkole toré dhahaiyé dé né? Ar naki Bormar ukil ókkole dhahaiyé dé? Ó báiyain, héçe zai les bison mane ki hoó faro né? Ó de 2017-or hotá hoiyé de Barmis uggúa ye zaiyaré interview no goré, Netherlands-or uçánor mazé, Netherlands-or senor mazé, uçánor mazé interview goijjé de héçe 2012-or hotá hoiyé né? 2012-or mazé Endilainia zagar mazé mariyaré hótom gorí, fana gorí felaiyé de hétolla añára Ruáingare ARSA-ttú difa gora foijjé de, ARSA ye larái goijjé de no. Hé no na, tattú hoó foittó de Salenggattú. Thankittú no hotá híin no na hoó foittó de Abu Majid. Toi yá hotá híin hoiyé né? 17-or hotá hoiyé. 17-or hotá hoón mane ki? ARSA-r uore tuli diyé de. Hókkor jomator uore tuli diyé de itará. Zendilla Bormar Miyolonga ye ARSA-r uore tuli diyé na hókkor mazé. Kintu hono háçai no faribó. Héndilla Salengga fúndu loi, Thanki fúndu loi aró ARSA-r uore tuli diyé de, 17-or hotá hoiyé de. 17-or hotá hoón mane ki? ARSA-r uore elzam tuli diyé de. Toi tuñí héndilla manúic hodúnore hoó de itará lidar iín baade azzó óiya, añçó óiya, fún óiya, dhaligor óiya, baade ki nam hoó manúic ar nái. Tuñí héen kiyólla hoór Hanna Kumar bái? Hítarare Ruáingattú lager nihi? Ruáingattú dorhar foijjé nihi? Ruáingattú zorurot foijjé nihi? Cumongga moijjáre, Salengga moijjáre, Thanki moijjáre, Battainicca moijjáre, Nurusalima katelore, Kukulingga katelore, Bóñca de asé, Ibrahima Bóñcare, e baade Aippa katelore, híinore de asé, Ruáingattú zorurot foijjé nihi? Ruáingattú dorhar asé nihi? Eé? Ó Mistar Abu Majid sáb, héen kiyólla gorór, eé, talti balti kiyólla gorór? Allaye hoódde, imandar, mumin, muttoki uba boni fare de, zibáye Allaré dhora. Keén hoódde Mistar Abu Majid sáb? Allaye hoódde imandar, mumin, muttoki ubare hoó za, zibáre, zibáye hoódde Allaré dhora. Bái, Allaré dhora na. Tuñí Allah dile 70 bosór, 75 bosór boyos óiye tuáñttú. Mastor manúic. Ziyán ekkán Barmis foijjó buliyaré, ó dode Barmis foijjé de fuñtu ókkolor uzu. Tuñí de asé gura garaiyaré maincóre, e de asé muitó fora beba nihi, fak karaiyaré nizaiyaré utarár fuñtur tole golai diba nihi, koumore ó bái. Noiddo, noiddo. Hóde iín baade ar lidar nái, iín baade matoiya nái, iín baade háñçoiya nái. Itaráre de asé ki nam hoó, golot no dóijjo, ethéng no goijjo. Hé no hoó moto. Ar moto hoó de no hoó de Miyolonge zendilla ARSAr uore tuli diye. Héndilla itará yó tuli der, bazi ókkol hoó de fañs wokto nomazor dua goró. Baade nizam mari sai táko. Allah Allah goró. Hoó de halot héndilla ya. Hé no hoór bái. Mistar Abu Majid sáb fengela gorór. E ki? Zar bútore, zar kolomor mazé burai mix ói giyé goi. Manúic íba sóiyi uore no aibó. Abu Jahil ye, Ubayya bin Holof, no buzó? Tóile ítara zetukkún kuffare Makka ókkol accíl, Imamul Ambiya Hátamun Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor muúntu óiyare, waz fúniyare, hotá fúniyare, Allar ohi fúniyare, ítara Islamor mazé no aiyé de hoó faro no tuñí? Yá ziín Ruáingar katel ókkol uiththé híin Abu Jahil ttu nara hóraf, Ubayya bin Holof ttu nara hóraf. Hotá buzó niya? Te hé manúicoré tuñí de asé hán naggane, hoó de iín baade lidar nái, iín baade añçoiya nái, iín baade fúnoiya nái, baade itará gom hoilé yó nizam mari táko, hóraf hoilé yó nizam mari táko. Ek bolittú héen hoiba, ar bolittú hoiba de ki hoó de, Miyolonge zendilla ARSAr uore tuli der kosúri, hoó de itará yó híyan tuli dito saádde, héen hoiba. Te endilla hodún kateli hotá, iín kiyólla cúru goró one? Allaye onoré ekká hedayet douk. ICJ r fúnani dinor torfóttu ói giyé to, óiyare yá hodún héçe issue soler de asé buli. Tará Ruáingar gallua elómdar hodún nái ni? Ruáingar elómdaror namot gallua hodún nái ni? Yá gallua ókkoloré buli cáf ókkole hoó félaiye hoó de yá. Ruáingar elómdaror namot gallua ziín asé, galu fundu uri, fundu galu hodún nái ni, hozaiya galu. E hozaiya ókkoloré cáf ókkole hoó félaiye hoó de. Añára endilla hoiyúm, endilla hoiyúm, endilla fáisala goijjúm. Bormálla endilla fáisala goijjúm, Ruáingalla endilla fáisala goijjúm. Baade híin, e Ruáingar galu hodún, hozaiya galu fundu hodún nái ni? Hozaiya bera fundu ókkol hodún nái ni? Cáçai guli maroiya, yá dúa dóri guli maroiya, agun hotá hoiya, cirik goróiya ókkola, bedaat ókkol. E bedaat ókkoloré hoiyé hoó de yá. Yá ítara age age hoói féler. Hoó de eén hoibó de yá, eén goríbou de yá, eén hoibó de yá. Yá hí afsúsor hotá, córmor hotá. Toré ítara hoiyé ni? Ar tui agun goni zanos ni? Allah baade gaib de honókiye no zane. Tui ín gaib hotá hín kiyólla hoór? Saiya. Bormaye misá hotá hoiyé, golot hotá hoiyé, Ruáingar ukile hók hotá hoiyé. Hók hotá de misá hotár mazótti fáisala doiya hodún. Cáf ókkol nái ni zetará hearing fúinne. Tui yá cáf ókkole hoibó de hotá hín yá itará hoói féler. Itaráre hoiyé héen gor. Cáf ókkole ziín fáisala dibou, hotá hín Ruáingar hozaiya bera ókkol nái ni? Elómdaror namot bera hodún nái ni? Tura mura Mok fonná foijjé de bera. Tura mura di ek kelas Ingilic foijjé, di ek kelas Barmis foijjé de. Híla bera hozaiya hodún nái ni? E beraiya ókkole hoói féler yá. Hondilla córmor mamala dekkó ni yá. Hálar hozaiya ókkol tuáñra endilla salak óile, í mamala age no salo kiyá? ARSA uçí larái goríbar age, 2012 mazé, 1977 mazé, ór de asé 1942 mazé, baade ki nam hoó, 1962 mazé, híndilla 1994 mazé, 2012 mazé mariyaré hótom goijjé dé, híya ICC zaiyaré, ICC r cáf ókkoloré, ICC r cáf ókkoloré, Ruáingar elómdaror namot bera ókkol, tui ítara iín fáisala do, iín fáisala do, iín fáisala do, iín goró, iín goró, híya no goró goi de. Eé? Ar zone fua biyaiyaré nam tuwai diyé ar nam híyan loiyaré de asé thuthú boót dene. Hálar goru suda ókkol. Hálar goru suda ókkol ICJ r cáf ókkole turáre hoiyé ni? Añára Bormár babote endilla fáisala goijjúm, Ruáingar babote endilla fáisala goijjúm. Hín hoiyé ni? Cáçai maro de goru sudar fuain. Sáçai maró de, duáñ dóri guli maró de, háñlar guru suda bekuf ókkol. Háñlar bekuf zonom ókkol, tuáñrattú córom no lage? Bekuf banó de koumore. Tuáñra gaib zano nihi? Allah tabaraka wa taala zimmadari tuáñra loiyo nihi, háñlar bekufor fuain? Sudir nanda bolod goru ókkol. Cáfe ki faisala dibo hín ki hín tuáñrare hoiye nihi? Hóde en hoibo diya, en goribo diya, en hoibo diya, en hoibo diya, hén hoi hoi maincóre de asé entecár gori dódde, demak hóraf gori dódde, háñlar goru sudar fuain, namakulor fuain, namakul ókkol. Tuáñra ki zano? E namakulor fuain, tuáñra gaib hotá zano nihi? ICJ r sáf ókkole ki faisala dibo de hín tuáñra zano nihi? Agottú age duáñ dóri guli mari mari gal kiyólla maro de hána gane? Mun kiyólla bañdó de hamor hána gane? Hamore fos gori kiyólla dó de? E sudir goru suda nalaikor fuain, nalaik ókkol. Duáñ dóri dóri gal mari dó de. 2012 mazé ICJ mazé no zo kiya, tuáñra eto salak óile. Agun hotá zanile, tuáñra gaib hotá zanile, 2012 zaiyóre mamala hín, FIR hín no kúlo de, no goró de. ICJ r sáf ókkol tuáñrar man nai nihi, ar naki tuáñrar gulam, ar naki tuáñrare góre góre ai hoiye goi de, añára iín iín faisala goijjum diya, iín tuáñrar koumore hoi do, hén hoito hoi de na tuáñrare. E háñlar namakulor fuain goru suda ól háñlai. Hé, hamor mun bañdó de, hamor izzot loiyóre kélo de. Hé, kiyólla goror hána gane? Sudir goru suda nalaik ókkol. Goru suda nalaik ókkol. Abi zabi, abi zabi, maincóre de asé ki nam ho? Órot félai dó de ne. Abi zabi agun goinna hotá hoi hoi, gaib hotá hoi hoi are. Háñlar goru suda ókkol. Gaib hotá hon mana no ni? Gaib Allah bade hone ki no zane? Hé, ya ICC r sáf ókkole iín iín hoibo de hín tuáñrare hoito hoiye de ne? Hé, tuáñrare hoiye de ne hín? Kiyólla sáçai maro de háñlar goru suda ókkol, hé? Goru sudar fuain, goru suda ókkol, namakulor ókkol. E háñlar namakulor fuain. Córom no lage? Agottí agottí gal mari dó de, en hoibo diya, en hoibo diya, en goribo diya, en hoi hoi gal maro de háñlar namakulor fuain, namakul ókkol. Córom no lage? Koumore entecár goró de, koumor demak hóraf goró de, biyadob ókkol.